maluk haree-na'in kanál YouTube Live Televizaun. Balu iha ne'e maka primo direta husi estudante, husi eskola sira, iha sekundáriu jerál sira iha Dili laran ne'ebé maka sente rede Prezidente da Repúblika, José Ramos, fila husi Roma mai iha Timor-Leste, hafoin hala'o vizita ba iha nasaun italianu. Lanjut, lanjut, lanjut. Ita mós ba Prezidente da Repúblika, ne'ebé simu doutoramentu honoris causa iha Itália. Criamos ordem e diplomacia política. A tua voz é o país. Criamos ordem e força serena e pacífica. Mostras ao mundo que diálogo é fundamental. Criamos ordem e diplomacia que transforma a esperança. Ita prepara an, tanba Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika to'o ona iha Palásiu Prezidensiál de Comoro. Ita bem-vindu ba Sua Exelénsia. Bem-vindo, Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika, doutór José Ramos Horta. Timor-Leste orgullu. Timor-Leste orgullu. Timor-Leste orgullu. Tuirmai, aprezentasaun Repúblika, halo favór, alin sira. Ami-nia prezidente doben. Ami halibur iha fatin ne'e ho fuan haksolok tebes hodi simu ita. Ho onra no orgullu ba aman nasaun ne'ebé ami hadomi no respeitu tebes. Nu'udar prezidente ba nasaun doben ne'e, dala barak hasoru buat oioin. Maibé, ami fiar Na'i Maromak nunka husik ita mesak. Ne'e duni ami labarik Biblioteka Infantíl hakarak espresa ami-nia haksolok no fuan domin ba ita liuhusi ami-nia hananu. Prezidente. Mete, mete, mete. Husu ba estudante sira, Señór Prezidente, ha'u bele hakuak ita? Sira, imi sees lai, imi sees lai, sira kamera loke nasaun ba ita-nia prezidente. Imi sees lai, loke dala uitoan. Alin sira, mura, mura, mura. Ya, alin sira, imi sorry, sorry. Oke, husu ajuda. Barak, ha'u halo diskursu boot ida, loron manas, alin boot, hanesan ita-boot sira hatene, ita-boot hatene, beibeik ida hosi Santa Sé, Vatikanu, Roma, Amu Papa Leão XIV, fulan ruma liubá maka simu eleisaun nu'udar Amu Papa foun. Ne'ebé tuir Amu Papa Francisco nia dalan. Ita simu iha ne'e Amu Papa Francisco iha setembru tinan to'o ohin iha Santa Sé, iha mundu, pelumenus mundu katóliku hotu sei lembra Amu Papa Francisco nia vizita mai Timor-Leste, oinsá povu Timor-Leste simu Amu Papa Francisco. Amu Papa Bento XIV, Leão XIV, maka Amu Papa foun, joven, 60 e tal anos de'it. Nia atleta, nia halo desportu, nia joga ténis, ko'alia língua barak, língua estranjeiru barak. I Amu Papa ida ke antes de Amu Papa nia vida nia bá rai 50. Nia koñese mundu. Rai barbarak iha mundu nia bá. Ema simples, hanesan Amu Papa Francisco. Nia hanesan mai tuir Amu Papa Francisco nia tradisaun, nia hanoin, nia mensajen. Ha'u bá ne'ebá, nu'udar xefe de Estadu, ne'e duni, iha mundu ne'e, xefe de Estadu barak, la'ós de'it rai Estadu ne'ebé maioria katóliku. Rai hotu-hotu iha mundu, katóliku, musulmanu, hindu, rai sira hotu-hotu, sira-nia liurai, sira-nia xefe de Estadu mós bá halo vizita Estadu ba Santa Sé, hasoru, aprezenta kumprimentu ba Amu Papa. Tanba ne'e maka wainhira Amu Papa Leão XIV hetan koroasaun, ha'u ko'alia kedas ho nunsiatura para halo vizita Estadu ba aprezenta kumprimentu nu'udar Estadu ida, 99% katóliku ba iha ne'ebá. Hasoru malu Amu Papa, minutu 20, meia hora. Momentu ne'ebá, sira hatete ba ha'u, enkontru ne'e normál 15 minutos. 15 minutos di'ak ona, mas derrepente, Amu Papa haree oras, ha'u haree oras, meia hora tiha ona, ha'u hatete Amu Papa, ha'u di'ak liu ha'u sai ona. Sira hein karik liu hela. I se ha'u hatete karik buat ruma, di'ak liu ha'u labele nakok tan, lakon tan ita-boot nia tempu. Reuniaun bele kontinua de'it. Ami ko'alia, Kona-ba situasaun iha Timor-Leste ke Amu Papa hatene, hatene di'ak liután, tanba Santa Sé, sira ne'ebé iha mundu, liuliu kuandu iha igreja ruma, nunsiatura ruma, sira informadu di'ak tebes. Ne'e duni ha'u lalika hanesan minutu 10 ka 20 ko'alia kona-ba Timor-Leste, tanba nia hatene. Ami ko'alia kona-ba situasaun internasionál mós. Ne'e ha'u la'ós hatete segredu ruma, tanba ita hotu-hotu lee statement ne'ebé mai hosi Vatikanu, mai hosi Vatikanu Santa Sé nia mídia, Vatican News, sé mak hakarak akompaña Amu Papa nia liafuan, fasil loos, bele bá Instagram, bele bá Facebook, mídia sosiál oioin, ba akompaña. I entaun ita rona Amu Papa nia ko'alia kona-ba situasaun iha Gaza, Palestina, iha Yemen, iha Myanmar, iha Sudão, rai sira-ne'e. Ikus liu, ita-boot sira haree ona, karik amá ne'e. Imi hakarak sosa karik moda ruma, bá de'it ha'u dehan, iha Myanmar nia oin, amá Sofia iha ne'ebá. Para fa'an ba imi nia modo. Ha'u konvida amá akompaña ha'u, akompaña delegasaun, nu'udar konvidada de onra ba hasoru Amu Papa iha Roma. Entaun ne'e timoroan ida, la'ós ema boot, la'ós prezidente, la'ós primeiru-ministru, la'ós deputadu, ema ida, inan ida, liuliu importante liu mak ne'e, nia inan ida, inan, feto. I segundu, oan barak. Terseiru, kiak loos, moris ho susar. I iha mundu ne'e, ha'u bele hatete, la iha prezidente ida, rei boot ida halo viajen lori ema ne'ebé hatene kiak, podér la iha, tuur fatin la iha, kadeira ofisiál la iha. I la'ós primeira vez uluk ha'u bá Brunei, liurai boot Brunei ne'ebé mai vizita tiha ita ona, tinan ida ka rua liubá ona. Bá iha ne'ebá ha'u lori xefe aldeia, lori ai-leba na'in-rua ka na'in-tolu. Bá Xina mós, bá Singapura, lori povu ne'ebé kiak. Inkluindu amá ida be servisu be hamoos rai, hamoos iha prezidénsia ne'e. Tinan 20 servisu iha prezidénsia. Tinan ida liubá lori mós nia bá haree rai sira-ne'e. La'ós bá pasiar. Klaru, sira aproveita bá pasiar, maibé para hatudu ema kiak, ema ki'ik, mós iha dignidade. Sira-nia estatutu. Sira-nia estatutu mak ne'e ema. Nia estatutu ofisiál mak ne'e ema. I ema hotu-hotu hanesan. Moris ho dignidade, tenke kontinua moris ho dignidade, mate ho dignidade. Tanba ne'e mak lori amá Sofia ba Roma. Hasoru duni Amu Papa. Depois Amu Papa husu ba ha'u, imi fa'an saida? Entaun, ita fa'an modo, fa'an ai-fuan, kardeál nia fa'an saida. Tanba ha'u-nia enkontru Amu Papa, na'in-rua mesak. Kardeál sira seluk mós la tuur iha ne'ebá. Na'in-rua mesak, ko'alia 30 minutos. Ko'alia buat hotu-hotu tanba ha'u hakarak nia. Maibé ha'u labele hatete sai fali, ha'u ko'alia ida-ne'e, tanba buat ne'ebé ha'u bele hatete, mak ne'e, se mak hakarak hatene Amu Papa nia hanoin, bá de'it Vatikanu Online, Vatican News. Ne'e buat hotu-hotu, inkluindu sira tau mós ami vizita ho Amu Papa. Entaun, mak ne'e, iha fuan ohin mak ne'e, dia 28 ita selebra loron boot, i atividade governu prepara ona, prezidénsia mós prepara atividade balu. I orsida loraik, ha'u hanoin ha'u tenke bá Tasitolu, bá loke eventu ne'ebá. I orsida tuku 3, i kuantan, apá, avó Nana mai ne'e para enkontru. Apá mai ne'e. Entaun, ita hein minutu ida, avó Nana mai bá ohin. Entaun, ami liafuan ne'e de'it, imi tuur hakmatek, ha'u. Hanesan ita-boot sira haree katak ita mós fó ai-funan no tara-tais ba Tia Sofia. Ne'e hanesan Timor-Leste no orgullu, povu ki'ik no orgullu ba ita-nia Prezidente da Repúblika. Ne'ebé konsidera Tia Sofia reprezenta povu ki'ik, ai-leba sira, ema kbiit la iha, lori ba to'o iha Roma, hasoru Suavidade Amu Papa. Tia Sofia atu hatete buat ruma, halo favór. Ita hotu-hotu rona. Asuntu importante, Señór Prezidente, Maromak lori nia, ba to'o iha Amu Papa nia fatin, hasoru Santu Padre nia fatin. Padre, ó Señór Prezidente, lori timoroan, lori to'o Vatikanu. Keta timoroan, tuir ami dalan, bele aban baru keta Maromak tulun karik bele to'o ne'ebá. Maka ne'e, obrigadu. Ita viva Tia Sofia lai. Viva Tia Sofia! Viva! Tia Sofia! Viva! Hanesan ita-boot sira haree, iha Palásiu Prezidensiál, ita-nia Primeiru-Ministru, Sua Exelénsia Primeiru-Ministru to'o ona iha fatin, atu bele mós fó sentimentu orgullu hamutuk ho povu Timor-Leste, ba ita-nia aman nasaun, Prezidente da Repúblika, Doutór José Ramos Horta. Ami konvida kedas Sua Exelénsia Primeiru-Ministru atu bele fó lia-menon. Ita hotu-hotu orgullu. Basa liman hodi simu Maubere, Primeiru-Ministru Roberto Nacho Dala Gusmão. Dala ida tan, basa liman. Basa liman. Viva Manada! Viva! Viva! Ami-nia sira tuur hakmatek lai, tanba kámera labele foka ba ita-nia maun boot, ita-nia aman, ita-nia avó-nana. Imi tuur halo didi'ak, ladún imi, maibé tenke organiza didi'ak. Imi tuur para kámera bele foka. Ne'e ka? Tuur didi'ak, ba tuur, oin tuur. Tuur. Bem-vindo. Obrigada, pá. Bem-vindo. Obrigada. Wainhira avó-nana dehan bem-vindo, hotu-hotu ko'alia tuir, bem-vindo. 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 Avó To'os. Avó To'os. Mãe. Mãe. Ita-nia rai. Ita-nia rai. Husu. Husu. Avó Ai-Sanak. Avó Ai-Sanak. Fó bensaun ba ami. Fó bensaun ba ami. Viva Avó Ramos Horta! Viva! Viva Avó-nana! Viva! Nós Ramos Horta, ita pun ko'alia tempu ne'e dehan, Avó Ai-Sanak Ko'os. Povu naran Timor-Leste, ba ita-boot sira ne'ebé mak oras ne'e akompaña transmisaun direta. Povu Timor-Leste ne'ebé namkari iha territóriu Timor laran tomak. Ba ita-boot sira ne'ebé maka hela namkari iha rai-li'ur. Ita-boot sira akompaña ona, ohin ita halo konferénsia imprensa. Mensajen husi Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika ne'ebé mak foin to'o husi vizita ba iha Roma, Itália. Ninia naroman ida-ne'e, obrigadu barak ba ita-boot sira partisipasaun. Ba funsionáriu sira, alin estudante sira, ba ita-boot sira. Ninia pai-na'in, obrigadu barak dala ida tan ba ita-boot sira partisipasaun, ita ida bele fila ba ita-nia fatin. Obrigadu barak dala ida tan ba parte hotu-hotu ne'ebé kontribui ona. Ba família, Prezidente Munisípiu Dili no autoridade sira tomak. Ba estudante, ba eskola sira. Ba inan-aman sira, ba povu Timor-Leste tomak. Obrigadu dala ida tan ba ita-boot sira-nia estimasaun. Ba ita-boot sira-nia sentimentu orgullu ba ita-nia aman nasaun, Prezidente da Repúblika, Doutór José Ramos Horta.